Асхыстағы «Афалина» бассейнде суғҷа чӱзерінҷе олғаннар аразында «Иң чапчаң дельфин» аттығ азых марығлар ирткен. Пеер хығыртылғаннар Хакасияда пу спорт кӧрімін тилісчеткен городтар. Ол санда Ағбан, Абаза, Сорығ паза Нымырттығ посёлок. Ағбандағылар мында пастағызына араласханнар. Оларның пӱӱнгі кӱнде чӱзерге кӧніктірер иң чахсы оңдайлар. Пӱӱл аймахта пу пастағы мындағ алғым марығлар полды. Анда 2009-2016 чыллардағы оолах-хызыҷахтар кӱстерінең сынасханнар. Прай 175 спортсмен араласхан. Марығ алты кӧрімҷе апарылған. Ӱгреністіг, килчелер, кӧр полчалар, хайди Асхыс аймах чуртапча, хайди мында піс соревнование итчебіс. Піске тоже ол кирек. Хайди соревновательный процесс ол кирек. Пістің палаҷахтар кӧрерге кирек, хайди пасхалары, ниме, итчелер. Піс декабрь айда азылыбыс ікінҷі бассейн, посёлок Красина Тёвада. Чоохтирға кирек, самый современный полар, прай наа технология, хайдағ пістің Россияда пар, прай полар анда. Иң кічіг араласчылар 25 метр чӱзіп марығласханнар. Анаң улуғлары тізең 50, 100, 200 метрде кӱстерінең сынасханнар. Мында иң ӧӧні кӧрілген синні хапчағай чӱзібізерге. Марығны кӧрерге кізілер ідӧк илееде чыылысхан. Хайзы даа позының командазына, пасхазы туған-чағыннарына хабас пирерге ӱнетін килгеннер. Чӱзерге хынчатхан улусты ӱстӱнең кӧрерге уғаа ӧкерсіністіг пілдірген. Уламох улуғ-кічіг олғанахтарның пу чапсых спорт кӧріміне тартылчатханы уғаа махтағлығ. Хызыҷахтар аразында Ағбанда постың узын тыытхан палалар полғаннар. Пу соревнованиеде минің араласчалар ікі внучкаларым, пархаҷахтарым, Миланочканаң хада паза Алина. 7 частығ пірсі, пірсі 9 частығ палаҷах. Кӧрдім пастағызына. Олар соревнованиеде хайди араласчаңнар Ағбанда. Асхыстар пастағызына килділер. Анаң андар кӧрдім, ырахтаң чӱсчелер чахсы, морсындым, ӧріндім оларға. Ырахтаң удур-тӧдір знактардаң хайди чоохтастыбыс палалардаң хада, палаларым довольныйлар. Марығлар салтары хоостыра команданың чӱзіп пастағы орынға Асхыс сых парыбысхан. Ікінҷі орында Ағбан, ӱзінҷізінде тізең Абаза. Чиңісчілерге кубоктар, медальлар паза аарластығ пічіктер читірілгеннер. Мында сынап таа иң чапчаң дельфиннернің аразынаң иң артыхтары табыл парғаннар. Асхыс аймаандағы марығ чиит спортсменнерге постың узын ӧскіріп аларға оңдай пирді. Антонина Томачакова, Руслан Шалгынов, хабарларға.